أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلوم في الدارين آمين. وليس يخفى أن الإنسان إنما يقصد الشيء ويرغب فيه لظنه أنه خير له ونافع ولذيذ إما في الحال وإما في المآل. Itu ya Allah. Dan tiada kesamaran sedikit jua pun bahwa manusia-manusia hanya saja menghendaki ia, menuju ia, mengkosot ia akan sesuatu benda, serta ingin hatinya pada benda itu karena menyangka manusia itu bahwa benda yang dimaksudnya itu adalah baik untuk inya dan bermanfaat lagi lezat. Kada ada orang kalau menghendaki sesuatu, lamun sesuatu itu kada ada gunanya, atau sesuatu itu menjadi kejahatan, atau sesuatu itu kada lezat. Ada kalanya lezat itu atau kebaikan itu atau manfaat itu situ sini, ada kalanya di waktu yang lain. Kena aja kita. Fa in alima annahu ladzidun fil hali walakinnahu darrun fil ma'ali sahula alaihi qatfur raghbati anhu. Jikalau manusia mengetahui bahwa benda yang dimaksudnya itu lezat wayahini tetapi mudarat kena, niscaya mudahlah atas manusia itu memutuskan keinginan hatinya dari meninggalkan itu sesuatu. Kada ketujuh dia kita lamun lezatnya satu mat, akhirnya mudarat, kada ada orang yang ketujuhnya tah. Mana kaman ya'lamu annal asala ladzidun walakin idza bana lahu anna fihi summan a'rada anhu. Seseorang yang mengetahui bahwasanya madu itu adalah lezat, tetapi sesudah inya tahu dengan nyata bahwa di dalam madu itu ada mengandung racun, niscaya hatinya dan anggotanya berpaling daripada itu madu karena memandang akibatnya racun itu tadi. Fakadzalika tariqu qat'i hadhihi ar-raghbah an ya'lama ma fihi minal madarrati. Maka seperti itulah jalannya memutuskan keinginan seseorang akan pujian. Itu tah. Jadi kalau kita memandang pujian itu lezat, tapi akibatnya mudarat, kada bakal kita menghendaki puji itu. Iya kan? Karena akibatnya apa? Mudarat. Atau dengan kata lain, riya itu lezat satu mat, tapi akibatnya mudarat balawasan. Wa mahma arafa al-'abdu madarrat ar-riya wa ma yafutuhu min salahi qalbihi wa ma yuhramu anhu fil hali min at-tawfiqi wa fil akhirati min al-manzilati indallahi wa ma yata'arradu lahu min al-iqabi al-'azimi wal maqti asy-syadidi wal khizyi adh-dhahiri haitsu yunada 'ala ru'usil khalaiqi ya fajir ya ghadir ya murai amastahyaita idza ishtaraita bi ta'atillah aradat dunya wa raqabta qulubal ibadi wastahza'ta bi ta'atillah wa tahabbabta ila al ibadi bi tabaghudi ila Allah wa tazayyanta lahum bi syai'in 'inda Allah wa taqarrabta ilaihim bil bu'di min Allah wa tahammadta ilaihim bit tajammumi 'inda Allah wa talabta ridahum bi ta'arrudi li sakhatillah ama kana ahadun ahwana 'alaika min Allah. Apabila telah mengenal hamba akan mudaratnya sifat riya,
ditambah lagi sesuatu yang luput akan dia daripada hati yang bagus. Riya itu mengandung mudarat. Selain daripada mudarat, hati kita garing pada bagus lagi. Dan di dunia ditegah daripada mendapat taufik. Kada ditulungi Tuhan di dunia. Dan di akhirat kada diberi tempat kemuliaan. Dan lagi menghadang siksa yang besar. Dan marah yang bersangatan dari Allah. Dan mendapat akan kerugi-rugian yang nampak. Dari karena di padang mahsyar Allah memanggil orang nang riya itu di hadapan manusia-manusia, wahai orang nang fasik, wahai orang penipu, wahai orang nang riya, apakah engkau tidak malu karena menghurufkan taat kepada Allah dengan harta dunia, dan engkau memandang hati hamba sampai maulu-ulu dengan taat kepada Allah, dan engkau mencari cintanya hamba biar Tuhan cari, dan engkau berbagus-bagus untuk hamba biar jahat di sisi Allah, dan engkau menghampirkan diri kepada manusia biar jauh lawan Allah, dan engkau itu menuntut pujian manusia biar dicela oleh Allah, dan engkau menuntut ridhonya manusia biar engkau dapat murkanya Allah. Apakah ada seseorang yang lebih enteng atas engkau daripada Allah? Apakah engkau menghinakan Allah? Ini kerugi-rugiannya orang yang bersifat riya. Hasilnya sifat riya ini, famahma tafakkaral abdu fi hadzal khizyi wa qabala ma yahsulu lahu min al-ibadi wa tazayyuni lahum fid dunya bima yafutu fil akhirah wa bima yahbitu alaihi min thawabil a'mal ma'a anna al-amal al-wahida rubbama kana yatarajjahu bihi mizanu hasanatihi law khalaqa fa idza fasada bir-riya hawila ila kaffati sayyi'at fatarjahu bihi wa yahwi ila an-nar. Maka apabila memikirkan seorang hamba pada kerugi-rugian itu tadi, serta ia menimbang-nimbang sesuatu yang hasil untuk dirinya daripada makhluk, dan bagus-bagus untuk makhluk di dunia, ditimbang lawan nang sorong luput di akhirat daripada kebaikan-kebaikan akhirat. Apalagi amal-amal sorong ini runtuh, padahal satu amal yang baik bisa membarati timbangan kita di akhirat, lamun ini ikhlas. Apabila amal itu rusak, maka dipindahlah kepada timbangan nang jahat, daun timbangan nang jahat, menanglah nang jahat itu dengan sebab rusaknya amal tadi. Kurangnya apa? Wa yahwi ilan nar, gugur ke dalam neraka. Namun dipikirakan nang ini nah, amalku nang sebuting ini lamunnya ikhlas masuk surga aku nah, karena amal nang ikhlas itu termasuk di daun timbangan nang kebaikan. Tapi lamunnya diriakan nang ini, maka menjadi timbangan amal nang jahat. Aku masuk neraka cagarnya. Mun mau mikirakan itu tah ampih aja bersifat riya. Jadi jar kita kerugiannya tanang dipikirakan. Insya Allah kada mau kita menggawinya. Lamun mengatakan untungnya nang sedikit saja, memalar nang sedikit, biar rugi nang banyak. Nah kada mau amta sudah anteh. Tetap aja riya. Jadi riya nih untungnya ada jawaban satu mat. Mbah dipuji orang tadi pak, tapi akibatnya makaan jahat benar. Kalau lam yakun firriya'i illa isbatu ibadatin wahidatin lakana dari kakafian fi ma'rifati dararihi. Jikalau di dalam riya itu tidak ada ruginya kecuali runtuh sebuting ibadat, cukup aja tak sudah
Namun kita hendak tahu rusak mudaratnya itu ria, apalagi ditambah-tambah lawan yang lain-lain tadi. Wa in kana ma'a dzalika sa'iru hasanatihi rajihatan faqad kana yunalu bihadhihi hasanah ulul rutbati indallah fi zumratin nabiyyin was-siddiqin wa qad hutta anhum bisababir riya wa rudda ila saffin ni'ali min maratibil awliya. Jikalau basarta yang demikian itu seluruh kebaikannya menang, maka sesungguhnya adalah didapat dengan ini kebaikan yang menang nih ketinggian martabat di sisi Allah, yaitu sagolongan dengan nabi-nabi dan orang-orang nang wali-wali. Lamun amal kita ikhlas, artinya amal nang sebuting aja ta, lamunnya ikhlas kita menjadi takawal, takumpul, tagolong lawan orang nabi-nabi dan wali-wali. Sebuting amal nang ikhlas. Lantaran amal itu tadi ria, lalu digugurakan kita daripada orang-orang yang ikhlas itu, dan dikembalikan di sopnya sandal. Sop sandal artinya apa? Di bawah dari martabat wali-wali. Nah, hadza ma'ama yata'arradu lahu fid dunya min tasattutil hammi. Selain daripada itu di dunia pulang orang nang ria ini mendapat tasattutil hammi. Ujar kita banyak duka cita banyak ya. Sebab orang yang memuji kita itu kada tentunya memuji terus-terusan, bisa kadang memuji itu mencar. Nah lalu berpikir kita sekiranya jangan mencar, pelak ya Allah tah nang ini kena pulang bisa pulang hampir memuji, berpikir pulang supaya ini tetap memuji. Jadi nangaran duka cita itu kada kehitungan tasattut ujar kita banyak. Bisa babi mulahadati qulubil khalqi, karena inya maaciakan hati orang, hati makhluk. Fa inna ridhan nasi ghayatun la tudraku. Lamun hendak manusia nih senang lawan kita, barataan kada bisa tercapai. Di rumah tangga kita aja dulu, kawalah kita supaya dikasihi oleh sarumahan, kada bisa, mesti ada anak nini nang kasih, anak nini nang kada katuju lawan kita, iya kada. Ipar nini nang katuju, ipar nini nang tina kada nyaman, marwai nini nang senang, marwai nini nang hiri, iya kada. Nah, kadang-kadang mintuha laki-laki nang senang, mintuha laki-laki nang minta bini-bini kada. Mun hendak kita cari dulu sarumahan senang lawan kita, kada kawata dapat, apalagi sakampungan supaya lawan kita ketujuh mbah di mapa babungulan kita minta ketujuh lawan orang. Yang penting Allah Ta'ala, lamun Allah Ta'ala ketujuh biar nang lainnya kayak apakah kurang lebih aja lagi nang lainnya nisa. Kan orang nang rian ini minta penting orang nang ketujuh lawan Tuhan biar kayak apa orang nang ria kayak itu. Jadi fakullu ma yarda bihi parikun yasqatu bihi parikun. Senang sa golongan manusia, ada golongan lain yang tarik. Itu tak? Kita panjangi ayatnya sembahyang, senang juga orang nang katujo. Dah ujar nang bisi anak, bilang hapus panjang banget ayat. Anak sorong kayak mapakah di rumah lainnya, bilang hapus. Besok ada kurang lagi seorang peterawih di sini. Nah, daur nang itu. Daur nih itu tak. Silakan handapi pulang, hebat. Cocok kamu. Biar seorang hanya beranak, untung berasih. Kalau jam peterawih, qul huwallahu aja ayatnya. Bilang ngepus kalau kau panjangi ujar nang sikong pulang. Jadi kada katuntungan. Kayak itu minta sudah. Ya kalau bah cocok nih tuh, bacakan na orang nih tuh dilawatinya mati, bacakan na seorangnya pada mau melawat. Kakak itu minta sudah. Kayak itu minta sudah. Iya kan? Nah, jadi lamun kita nih melihat manusia, di hati kita nih melihat manusia, ada bakat untungan. Oleh sebab itu, panaakanlah pandangan manusia dengan pandangan Allah Ta'ala. Itu dalam hikam samaran. Lib nazaral khalqi binazaril lahi.
hilangkan pandangan makhluk dengan pandangan Allah. Jadi yang penting kayak apa Tuhan memandang kita. Jangan gemapa orang nih melihat aku. Jangan. Yang penting ke sana. Ingat saja kalau Syekh Luqmanul Hakim. Nah, waridha ba'dihim fi sakati ba'dihim. Minta. Senang sebahagian, sarik sebahagian. Wa man talaba ridahum fi sahatillah sahitallah alaihi. Lamun orang tah mencari-cari supaya makhluk nang senang biar Tuhan sarik. Niscaya Allah Ta'ala sarik benar lawan inya. Rezeki di tangan siapa? Nah, di tangan Allah. Lamun Allah itu nang sarik. Di mana pokoknya rezeki? Nah, di sini andaknya. Iya kah? Adapun orang yang mengaciakan makhluk, inya ada pandangan di hatinya bahwa rezeki itu beserta makhluk. Beserta, tahu kalau arti beserta? Artinya nang kakaya Allah Ta'ala tuh kada bisitat kudrat serahona, mun kada beserta su makhluk. Iya nang lalu mengaci-aciakan makhluk. Walaupun rezeki itu datang dari Tuhan nya, tapi lamun kada beserta makhluk kada kawa juga. Lalu makhluk ini diaciakannya. Nah, ini ada syirik di dalam. Tapi kalau orang sudah bulat sama sekali rezeki itu datang daripada Khalik Allah, asal lawan Tuhan cocok, lawan makhluk kurang lebih lah. Nah, minta. Wa asqatahum aidan alaihi. Jadi minta nah, barang siapa menuntut dengan ibadat akan karidaan makhluk, niscaya Allah sarik lawan inya. Tuhan aja kanang sarik. Wa asqatahum, dan diandaki Tuhan pulang marah di hati makhluk nang diuntingnya itu kepada inya. Dua-dua nang diharap-harap kada supaya inya ketujuan seorang lagum diandaki Tuhan marah di hati orang tuh kayak seorang. Napa jadinya seorang disarikinya juga. Nah, jadi dua-duanya luput kesian. Summa ayu goradin lahu fi madhihim wa isari dammillahi li ajli hamdihim. Apa tujuannya orang nang ria itu menuntut puji makhluk biar aja Tuhan sarik asal makhluk muji. Napa adakah hasilnya? Orang tak minta pujian makhluk biar aja Tuhan sarik. Menuntut pujian makhluk itu nah adakah hasilnya? Minta. Padahal wala yaziduhu hamduhum rizqan wala ajalan. Lamun makhluk sama muji, rezeki seorang kada bertambah, umur kita kada berpanjang. Nah, jadi rupanya kayalah orang yang minta pujian makhluk ini, rupanya lamun orang muji dinya rezeki bertambah, umur tang berpanjang. Bungul ka pintar kata. Nah, bongol, iya kala, iya kak? Karena nang dingarani pintar, makhluk ini kada menambahi apa, kada mengurangi pulang apa aja. Nah, sini, ya kaya nih, kita bagus-bagus lawan orang nang lalu di hadapan tokoh kita tak? Napa ya aja nih? Nah ini, ya kamu kada mangka ini caranya, kada nukarinya minta. Padahal hati jani, ya kah? Rancak aja sudah tah. Nang dikawai-kawai singgah, kalinya berutang lah sing bayaran. Nah, harayan nang kita hendak nukupi toko, melihat ini tuh na jauh-jauh, bah jadi kita kutukup toko ini di daerah penuang itu. Kalinya itu nang nukari. Nah, iya kah? Itu sudah aja tah rancak aja sudah nang kakak itu tertumbuk-tumbuk dah. Jadi kada ada masa kali hasil orang yang menuntut redanya makhluk atau pujinya makhluk. Karena puji makhluk dan ridha makhluk kada menambahi rezeki dan kada menambahi umur. Wala yanfa'uhu yauma faqrihi wa faqatihi, dan tiada berguna pujian makhluk itu di hari kita susah babanaran, yaitu wa huwa yaumul qiyamah. Hari kiamat kada ada masa kali berguna pujian orang itu. Apa kita menguasiakan kita?